iniciamos de esta manera. Muy especial para toda la pandilla de Santiago, Xalitzintla, Pocos pero Locos en su segundo aniversario. Muy especial para el segundo aniversario, Pocos pero Locos y las gentes que nos acompañan en este baile. ¡Ándale! Billy left his home with $1 in his pocket and his head full of dreams. Said somehow, someway, it's gotta get better than this. Betty packed her bags, left a note for her mama, she was just 17. There were tears in her eyes when she said goodbye. They held each other tight as they drove on through the night. So excited. We kept our watch. Dicen para la banda de los Yankees. Life is so brief and time is a thief when you're undecided. Te amo, mis huesitos. Nosotros, que no pasa nada, somos esos diablos anunciando su llegada. De canal el Ricochet, el Osvaldo, el Mosqueta, el Chavo, el Chelo, el Beto y todos los que faltaron. Ana de Mijo dice la organización Cherokee. Ya llegamos a la organización número 1 desde San Pedrito y Acuitlalpa. La famosa papimanía de parte de Yomas. ¿Siempre con qué? El guerrero del rock. Mísel para mi carnal el Águila. Mísel mató a la banda de Iztapalampa. ¿Sí? Para los amigos de Jesús TV, un saludo especial para el personal de Sonido Gasper Rock and Roll que ya está presente. Le mandamos un gran saludo chingón a toda la pandilla de Sonido Gasper. Continuamos adelante. Me ganan huesitos, la voz sonido bacán el día de hoy.